맞습니다. 토마 아주 어, 다 그 유명한 그 수요일에 베베 수만 가는 무제다 나는 신기 Więc najpierw chciałbym pozdrowić, przywitać wszystkich obecnych na Kadziu Menlon, wszystkich Zurmanga Rinpoche, Bokora, Cheptrula Rinpoche, Minjura Rinpoche, 나는 신기는 reprezentantów wszystkich różnych Tempo Lodro Rinpoche, wszystkich mistrzów różnych tradycji, wszystkich mnichów, mniszek, mniszki i wszystkich innych uczniów, którzy przyjechali tutaj na Kadziemen. Pozdrawiam Was serdecznie. Teraz będziemy kontynuować nauki o życiu Atishi. Więc jeśli chodzi o początek życia Atishi, tak żeby podsumować to, co już mówiłem wczoraj, kiedy miał 10 lat, Atishi zaczął studia gramatyki, różnych rzemiosł, różnych różnych obszarów wiedzy i zdolności. Potem, kiedy miał 21 lat, zaczął studiować gramatykę, epistemologię, logikę i tak dalej. I wtedy zaczął też również praktykować tajemną mantrę, zaczął praktykować Vajrayany. W wieku 21 lat otrzymał pierwszą abhishekę od lamy, który się nazywał Rahala Gupta. Wygląda na to, że Kung Ponaldzior, którego był Rahala Gupta, niektórzy się zastanawiają, czy to był ten sam Rahala Gupta, ale wygląda na to, bo Kung Ponaldzior mówił bardzo często, że nie spotkał Rahala Gupy jakby osobiście, ale Rahala Gupta pojawił się w śnie i udzielił mu również na przykład abhiszeki sześcioramiennego Mahakali. I ponieważ Atisha i Kung Ponaldzior żyli mniej więcej w podobnym czasie, istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że to był ten sam Rahala Gupta. Czyli Atisha i Kung Ponaldzior mogli mieć tego samego guru, Rahala Guptę. Mówi się, że jednym z głównym guru, głównym nauczycielem Atishi, jeśli chodzi o Vajrayany, był Avadutipa, z którym spędził 7 lat i otrzymał od niego różne tantry, dogłębne instrukcje Vajrayany. Osiągnął bardzo wysoki poziom jakby urzeczywistnienia Vajrayany. Także w końcu zaangażował się w tak zwaną w taką tą dyscyplinę utrzymania jogicznej świadomości. Mówi się też, czasami nazywa się to logicznym aktywnością jogicznej świadomości, co oznacza praktykę z partnerką. I wygląda na to, że Atisha zaangażował się w tego rodzaju praktykę z partnerką przez jakiś czas. Wtedy w różnych jakby odosobnionych miejscach praktykował przez jakiś czas. Mówi się, że tego rodzaju praktyki powinno się wykonywać, kiedy się dotrze do ścieżki łączenia.
Więc Atisha osiągnął bardzo wysoki poziom urzeczywistnienia poprzez Vajrayana. Bardzo długo był zaangażował się wyłącznie w praktyki Vajrayana. Jednak w wieku 29 lat przyjął ślubowania mnisie. Bardzo często jest tak, że najpierw mistrzowie są mnichami, praktykują praktyki podstawowego pojazdu, potem stają się joginami, a u Atishi było odwrotnie. Więc przyjął te ślubowania w wieku 29 lat. W zasadzie tak jak Buddha Shakyamuni, to Buddha Shakyamuni również przyjął ślubowania w wieku 29 lat. I te okoliczności związane z jego przyjęciem ślubowań są dość ciekawe. Opowiem o tym teraz. Więc Atisha praktykował tajemną mantrę, otrzymał wiele instrukcji na ten temat. I najpierw po prostu jego intencją było jak najszybciej osiągnąć stan Buddy, jak najszybciej osiągnąć przebudzenie. Dlatego zaangażował się w te wszystkie praktyki i szło mu bardzo dobrze. Na początku myślał, że po prostu do końca życia będzie takim joginem praktykującym Vajrayanę. Był tak naprawdę wielkim mistrzem, wielkim mistrzem tantrycznym już w młodym wieku. Ale pewnego dnia miał taki sen, przyśnił mu się Heruka, który pojawił się nagle na niebie i ten Heruka zaczął do niego mówić: dziecko szlachetnej rodziny, nigdzie nie dotrzesz tą aktywnością mistrza Avadutipy. Powinieneś przyjąć ślubowania. Dzięki temu w przyszłości będziesz miał bardzo wielu wyświęconych uczniów. Więc to była taka jakby też przepowiednia, nie tylko w tym śnie. Potem miał jeszcze jeden sen. Przyśniło mu się, że znalazł się w wielkiej świątyni, w którym siedział Buddha Shakyamuni, otoczony wielką, jakby liczną sangą bikszu. Otaczało go wielu bikszu i razem spożywali lunch. Atisha wszedł do tej świątyni i usiadł na końcu rzędu tych wszystkich mnichów. Wtedy Buddha spojrzał na niego i tak i stwierdził, co stało się z tą osobą? Jaki problem ma ta osoba, że jeszcze się nie przyjęła ślubowań? Potem miał jeszcze jeden jakby sen z tym związany. Innej nocy przyśnił mu się Buddha Maitreya, który miał na sobie mnisie szaty. I Buddha Maitreya powiedział mu: to jest miejsce dla wyświęconych. Twoje miejsce jest w gospodarstwie, więc nie przychodź tutaj. To miejsce, tutaj mogą przyjść tylko mnisi i mniszki. I wtedy po tym trzecim śnie już Atisha stwierdził, że
że to już dość znaków, jakby wystarczająco dużo znaków mówi mu o tym, że powinien przyjąć ślubowania i postanowił to zrobić. Atisha wtedy mieszkał w pobliżu Nalandy. Mieszkał, jakby wynajmował pokój jakiegoś gospodarza w jakimś po prostu prywatnym domu, bo nie mógł mieszkać w Nalandzie. Nalanda była tylko dla mnichów i wobec czego wynajmował pokój jakiegoś gospodarza gdzieś w pobliżu Nalandy. I ten gospodarz był bardzo uczony, bardzo dobrze jakby znał Winaje. I więc Atisha spytał tego gospodarza, w jakiej tradycji powinienem przyjąć ślubowania, zaś a ten odpowiedział, zapytał Atisię, czy zamierzasz porzucić swoje praktyki Vajrayany? Atisha powiedział, nie, oczywiście nie, będę je kontynuował. Na co gospodarz odpowiedział, wtedy w takim razie najlepiej przyjmij ślubowania w szkole Mahasangika. Bo wtedy w Indiach jakby jednocześnie praktykowane były cztery główne szkoły Vinai, tak? Między innymi właśnie Mahasangika. Wygląda, z tego można zrozumieć, że Mahasangika, ta szkoła Vinai jakby dozwalała na wykonywanie jednocześnie, utrzymywanie ślubowań Samaja. Jednoczesne utrzymywanie ślubowań tajemnej manty. 제제 간다 딱 그런 게 아주 삼차한로부터 딱 그런 년도에 대법원 뭐 예배 나오네 폐진 대발로 Więc Atisha jakby posłuchał tego swojego gospodarza i wygląda na to, że jakby Mahasangika była taka bardziej jakby te ślubowania były takie luźniejsze, nie takie i pozwalały na praktykę Vajrayany. Także Atisha przyjął ślubowania w wieku 29 lat w świątyni Mahabodhi w Bodh Gai. I otrzymał te ślubowania od mistrza Srila Rakshity, który był mistrzem Vinai właśnie szkoły Mahasangika. A jego mistrzem był Buddha Jnana, który był wysokie urzeczywistnienie ścieżki łączenia. To był bardzo znany mistrz wówczas, czyli Buddha Jnana, on był jakby takim kempo, czy też opatem tej szkoły Mahasangika w owym czasie. Dlatego Atisha otrzymał od niego podczas ślubowań otrzymał imię Dipankara Shri Jnana. I ten dodatek Jnana właśnie wskazuje na to, że ślubowania pochodzą z tego mistrza Buddha Jnany. Wszyscy wyświęceni w tej tradycji pochodzącej od Buddha Jnany musieli mieć to słówko Jnana w imieniu. Stąd Atisha również otrzymał je w imieniu Dipankara Shri Jnana.
Drumtompa na przykład pisał: bez przywiązania do zmysłowych przyjemności porzuciłeś dostatek, królewski dostatek i zostałeś bikszu szkoły Mahasangika. Przed tobą się kłania, Matisio. Oczywiście mnisi muszą utrzymywać bardzo wiele przykazań, bardzo wiele ślubowań. I Atishi udawało się jakby je wszystkie utrzymywać w czystości. Na przykład nigdy nie jadł, nigdy nie zjadł kwiatu, który nigdy nie, przepraszam, nie kwiatu, nigdy nie zjadł mąki, która była trzymana w takiej glinianej misce, takiej glinianej jakby wazie. A dlaczego? Dlatego, że bardzo często w takich glinianych naczyniach trzymano wówczas piwo. A w szkole Mahasangika jedną z głównych ślubowań, głównym przykazaniem jest nie spożywanie alkoholu. Jeżeli złamie się to przykazanie, to jest jakby złamaniem, to jest jakby złamaniem jednego z głównych ślubowań w tej konkretnie szkole. Jakby było to bardzo ważne, wobec czego Atisia nawet nie zjadł grama mąki z takiego naczynia, o którym mógł podejrzewać, że kiedyś trzymano w nim piwo. Oczywiście niespożywanie alkoholu czy narkotyków jest do dzisiaj uważane za jedno z głównych ślubowań mnichów i mniszek, ale inaczej było w ówczesnych Indiach. Nie wszystkie szkoły tak rygorystycznie tego przestrzegały. Ale Mahasangika właśnie przestrzegała tego ślubowania bardzo rygorystycznie. W szkole Mahasangika alkohol, nie picie alkoholu było bardzo ważnym przykazaniem, tak czy inaczej. W chińskim przekładzie Vinaya Mahasangiki niepicie alkoholu nie jest wskazane. Znaczy, nie jest tam opisane jako jedno z głównych przykazań, więc być może, że po prostu dotyczyło to samych Indii. Tak czy inaczej. Atisia otrzymał swoje pierwsze imię takie monastyczne, Dipankara Sridżniana. To było jego właśnie imię mnisie. Ale oczywiście Atisia jakby znany jest pod kilkoma imionami. Najbardziej znane jego sanskryckie imię to brzmi właśnie Atisia. Gdybyśmy przetłumaczyli to imię na angielski, na polski, czy na angielski, to by brzmiało preeminent, czyli wyróżniający się, jakby najlepszy, wybitny. Niektórzy mówią, że A znaczy wielki yogi, T znaczy wielki pandita, a Sia znaczy wielki bikszu. Stąd, czyli to niektórzy zaś jeszcze inni mówią, że Atisia znaczy niezwykle spokojny. Więc jest wiele wyjaśnień jakby dotyczących znaczenia tego imienia.
Teraz skąd pochodzi to imię Atisia? Skąd wzięło się, kto go tak nazwał, kto nadał mu takie imię? 간다 어디시아스다 다들 공기 체 깨라셰시 다 어디시아스야 생각이 스토바를 되나 다 telea 소나니 Więc jedno z wyjaśnień dotyczy jego głównego ucznia, jednego z głównych uczniów w Tybecie, Dziękciuba-y, który, który po prostu w jednym ze swoich jakby takich spisanych pochwał dla ITC, jakby uznając jego najwyższą wiedzę, najwyższe jakby wspaniałe właściwości, współczucia, wiedzy, urzeczywistnienia, właśnie nazwał go w ten sposób, Atisia, w swojej pochwale. I wygląda na to, inne wyjaśnienie jest takie, że król Dharmapala, który rządził wcześniej w Indiach, kiedy jeszcze Atisha był w Nalandzie, mieszkał obok Nalandy, nazwał go, zaprosił go do Vikramashili, zaprosił go do Vikramashili. Vikramashila wtedy była jeszcze bardziej sławna niż Nalanda. I wtedy nazwał go właśnie tym imieniem, tym, czy też jakby można powiedzieć tytułem Atisia. Ale to wyjaśnienie nie jest zbyt jakby przekonujące, dlatego że dynastia królów Pala nie istniała już w czasach za życia Atisi. Ona już wymarła, wobec czego mamy wątpliwości co do tego rodzaju wyjaśnienia. Być może, że po prostu to imię nadał mu Dziękciub-y w swojej pochwale, w swoim jakby wierszu dedykowanym Atisi. I od tamtego czasu po prostu tak nazywamy Atisię w Tybecie. To jest bardzo, bardzo prawdopodobne wyjaśnienie. Natomiast w Tybecie my najczęściej, po tybetańsku, nazywamy Atisię Dziołodzie. Takie, czyli dzioło, nazywamy tak samo jak w lasie, tak jak dwa posągi dzioło w lasie. To jest to samo słowo. Jedyne, co różni dzioło od Atisi, jest dzie na końcu imienia, czyli Atisia jest dzioło dzie. Mówi się, że to słówko dzie w sanskrycie znaczy to samo, co swami. Często mówimy do ludzi, w Tybecie do ludzi, którzy są wyżsi od nas, nasz król, nasz przewodnik, na przykład często mówi się na starszego brata czy starszego syna Adzio, Dziodzio, Ciola, więc to dzio jest jakby częścią tego rodzaju słów. Innym znaczeniem tego słowa dzioło jest Buddha Shakyamuni jakby w formie Sambhogakai, tak właśnie jak posąg dzioło w lasie. Więc jest to nazwa takiego chwalebnego, jakiegoś bardzo wyjątkowego, chwalebnej, bardzo wyjątkowej osoby, którą bardzo szanujemy, którą chcemy naśladować. I w Tybecie Atisia jest jedyną osobą, którą Tybetańczycy nazywają dziełodzie. Wygląda na to, że Tybetańczycy jakby wyjątkowo szanują Atisię, jakby są wyjątkowo wdzięczni za jego życzliwość.
i traktują go w wyjątkowy sposób, właśnie nazywając go w ten sposób dziełodzie. To, co oznacza, co jest takim imieniem wyrażającą najwyższą pochwałę, najwyższy szacunek. Teraz dalej, w wieku 31 lat Atisha zaczął studia tekstów Mahayany, tak? Jak po tym, jak przyjął ślubowania w Nisie. I miał bardzo wielu nauczycieli. Najczęściej wtedy przeniósł się do Vikramashili i najczęściej przebywał i studiował albo w Vikramashili, albo w drugim takim uniwersytecie buddyjskim Odantapuri. W owym czasie, jak już powiedziałem, Vikramashila była jeszcze bardziej sławna niż Nalanda. Były jakby takie najświetniejsze lata Uniwersytetu Vikramashila. Nalanda w owym czasie jakby nie była tak dobrze znana jeszcze, a Vikramashila była bardzo znana. To były najświetniejsze lata Vikramashili. W zasadzie nie wiemy, gdzie dokładnie znajdowało się Odantapuri. Być może, że to było, istnieje duże prawdopodobieństwo, że to było gdzieś w pobliżu Bodgai. Więc w owym czasie to były dwa najbardziej znane uniwersytety buddyjskie w Indiach. Być może, że Odantapuri najprawdopodobniej znajdowało się w Biharze, a Vikramashila w zachodnim Bengalu. Głównymi sponsorami tych uniwersytetów byli królowie dynastii Pala. A Atisha najprawdopodobniej podróżował pomiędzy jednym uniwersytetem a drugim. Przebywał trochę tu, trochę tam. I studiował z opatami Shila Rakshitą z Vikramashili. Jakby studiował z tym opatem Vikramashili Shila Rakshitą. Od niego otrzymał wszystkie wyjaśnienia dotyczące Vinai podstawowego pojazdu, czyli Mahasangiki, Theravady, Samati i Sarvastivady. I potrafił je bardzo wyraźnie rozróżniać, czym się różnią te wszystkie zasady tych szkół różnych Vinai. W najdrobniejszych szczegółach, czym się różnią, nawet w tym, jak młodzi getsylowie, nowicjusze podają posiłki bikszu w różny sposób i tak dalej. Znał najdrobniejsze różnice między szkołami. Tantipa był jakby takim w Odantapuri zaś studiował z Dharmarakshitą, gdzie studiował Abhidharmę. Ale tak czy inaczej najwięcej jakby pism Mahayany przestudiował z Shantipą.
z innym mistrzem Shantipą. Shantipa był takim, mówi się takim mistrzem, który siedział we wschodniej bramie Vikramashili i wszyscy nazywali go wszechwiedzącym. U niego również studiowali inni mistrzowie Tybetu, tacy jak Drogmi Lotsała, Marpa, Gukung Palatse i wielu innych tybetańskich mistrzów, którzy w tamtym czasie podróżowali do Tybetu, żeby zbierać różne studiować tam, właśnie udawali się do Shantipy. I u niego również studiował właśnie Atisha. Atisha i Shantipa żyli w tym samym czasie, kiedy żył Naropa w Nalandzie. I mówi się, że Shantipa był nawet jeszcze bardziej znany niż Naropa w Nalandzie. Z Nalandy. Naropa wtedy jeszcze był mistrzem Nalandy. Shantipa był jeszcze większym uczonym podobno niż Naropa. I mówi się, że w owym czasie właśnie Shantipa i Atisha byli największymi mistrzami, którzy potrafili rozróżnić poglądy buddyjskie od niebuddyjskich. Bo ta niebuddyjska filozofia była bardzo popularna wtedy i w Indiach, bardzo, bardzo szeroko studiowana. I oni potrafili debatować i rozróżniać te buddyjskie poglądy od niebuddyjskich i debatować z tymi niebuddyjskimi mistrzami. Potem oczywiście Atisha również miał bardzo wielu innych nauczycieli, na przykład podróżował do Indii centralnych, podróżował na Sumatrę i na Ceylon, którą wtedy nazywano Miedzianą Wyspą, stąd ten nazwa Ceylon. Podejmował się bardzo wielu różnych wysiłków, żeby spotkać różnych nauczycieli. Niektórzy mówią, że miał nawet 157 różnych nauczycieli, ale inne źródła mówią, że miał tylko 30. Tak czy inaczej, to była duża liczba nauczycieli. Pośród nich było 12 guru, którzy byli wielkimi uczonymi i wielkimi siddhami i rozwinęli urzeczywistnienie zarówno nauk, jak i urzeczywistnienie umysłu, a pośród nich było 3 guru, którzy faktycznie ujrzeli prawdziwą naturę. Do tych guru należał właśnie Avadutipa, też młodszy Avadutipa, czasami jest tak nazywany, Kamala Rakshita, który był wielkim praktykującym Vajrayana Yamantakę, Hidama Yamantakie, oraz uczeń Naropy nazywany młodszym Domlipą. To tak młodsza tradycja tak właśnie lubiła mówić o starszych, młodszych. Jak ktoś miał takie same, jakiś mistrz miał takie same, mistrzowie mieli takie same imiona, to często im się dodawało taki dodatek młodszy, starszy i tak dalej. Tak czy inaczej, to byli ci 3, którzy faktycznie widzieli prawdziwą naturę. Najważniejszym dla Atishi, najważniejszym z nich był właśnie Avaduti. Kamala Rakshita najpierw był mistrzem tej szkoły tylko umysł, potem zaś stał się mistrzem Madhyamaki, zaś młodszy Dombipa Atisha nigdy nie spotkał tego młodszego Dombipy osobiście, po prostu modlił się do niego.
modlił się do niego przez dłuższy czas i wtedy spotkał go we śnie. Spotkał właśnie we śnie, miał taki sen, że spotkał starszego mnicha, któremu towarzyszyli dwaj młodsi. I każdy z tych mnichów trzymał naczynie z czaski, z ludzkim mięsem i oni wszyscy jedli to ludzkie mięso. I wtedy w tym śnie Atisia spytał ich, jak to? To nie jest jakby naruszenie ślubowań mnisich, że jecie ludzkie mięso z ludzkiej czaszki? Zaś oni się spytali, czy Buddha jest pomieszany? Na co Atisia odpowiedział nie. Jeżeli nie, to musisz spróbować tego mięsa również. I Atisia faktycznie spróbował tego mięsa. Wziął to mięso od nich z tej czaszki i nagle po tym śnie obudził się i automatycznie wszedł w samadhi, które trwało bardzo długo. Aż do świtu jakby przebywał w takim naturalnym samadhi, tuż po tym, jak spożył to we śnie to mięso. I wtedy, kiedy jakby wyszedł z tego już z tego samadhi, Atisha później przez jakiś czas się zastanawiał, czy to było błogosławieństwo Buddów i Bodhisattvów, czy też to było błogosławieństwo Dąpipy, bo właśnie do Dąpipy się modlił bardzo długo, zanim przyszedł ten sen, tak? Podczas tego snu Atisha zjadł jeden palec aż to tak jakby jeden cały palec z tego mięsa ludzkiego. Więc później Atisha bardzo długo rozmyślał nad tym snem i nad oczywiście rezultatem tego snu, że to przyniosło takie duże błogosławieństwo i cały czas się zastanawiał, skąd to błogosławieństwo pochodziło przez wiele lat. Później, kiedy już Atisha był w Tybecie, e, e, przybył do niego taki uczeń. I ten uczeń wcześniej jakby dotknął stóp, spotkał Dąbipę. Spotkał Dąbipę i Dąbipa powiedział mu, ty i ja mamy dobrą więź, dobry związek, ale również jest taki jeden mój uczeń, który ma w imieniu Dżniana. Pobłogosławiłem go w bardzo specjalny sposób. Ty masz również dobrą wieść z tym moim uczniem, więc powinieneś go znaleźć i spotkać. I kiedy później ten uczeń Dąbipy spotkał Atisię, to Atisia go zaczął wypytywać, skąd wiedziałeś o mnie, jak tu przybyłeś, jak mnie znalazłeś. I właśnie ten uczeń opowiedział mu tą historię, że spotkał Dąbipę i co Dąbipa mu powiedział i że wysłał go do Atisi. W ten sposób jakby dopiero po jakimś tam czasie Atisia się przekonał, że to było faktycznie błogosławieństwo Dąbipy, a nie jakichś innych bodhisattvów, że te modlitwy do Dąbipy jakby przyniosły ten sen i to błogosławieństwo. Więc do dzisiaj znamy tą historię, teraz znamy tą historię i stąd wiemy, że mimo, że Atisia nigdy osobiście nie spotkał Dąbipy, uważał go za jednego ze swoich nauczycieli.
디제라 나버디 유차사 시키는 된제네 오다 겹지 주사는 안에 예베지 개버디 루비비 지르브렌도 공천 딱 하나 루비바디 소지 응어지 유요 말 내가 공대 신기 랍기 심lâm 나로 신기 랍 지게 대제 라마 랍지 다나 신기 주지 야 라메 당원이야 Atisia, tak jak powiedziałem, miał wiele różnych nauczycieli i Atisia mówił, że trzech z nich uczyło go bodhicity. To był Dharmarakshita, Maitri Yogi i Suvarnadvipa Dharmakirti. Pierwsi dwaj z nich byli bardzo dobrze znanymi nauczycielami instrukcji, o treningu umysłu, które później były praktykowane w szkole. Mówi się, są różne historie na ich temat. Na przykład Dharmarakshita, istnieją takie historie o tym, że ten pierwszy Dharmarakshita był takim człowiekiem, który spotkał chorę, pewną chorobę i wyglądało na to, że ta osoba, żeby wyzdrowieć, potrzebowała krwi i mięsa ludzkiego. Więc Dharmarakshita ofiarował mu trochę swojej krwi i trochę swojego mięsa. Bez wahania po prostu odciął sobie trochę ciała i dał mu. Dla nas dzisiaj to jest po prostu niewiarygodne, tak niesamowite, że można coś takiego. Ale wygląda na to, że zrobił to bez wahania i bez wahania ofiarował trochę swojego ciała krwi tej osobie. Jak można odciąć sobie trochę swojego ciała? Teraz możemy mieć dzisiaj to nawet mamy wątpliwości, czy to w ogóle są prawdziwe historie, prawda? Jak o czymś takim słyszymy. Ale być może wtedy to było faktycznie możliwe. To był jogin, który faktycznie praktykował trening umysłu. Osiągnął taką zdolność. Drugi z nich, ten Maitri Yoga, on również był wielkim mistrzem. On na przykład raz zobaczył, że ktoś bije metalowym prętem psa. Gdy Maitri Yoga to zobaczył, poczuł takie współczucie dla tego psa, że zaczął praktykować branie i dawanie, tak? Czyli zaczął przyjmować na siebie cierpienie tego psa. I robił to tak doskonale, że właśnie na jego ciele, a nie na ciele psa, pojawiły się siniaki i rany od uderzeń tego metalowego pręta. To właśnie Maitri Yoga miał rany, które krwawiły i ropiały później przez jakiś czas, a nie ten pies. To świadczy, więc to jakby świadczy o tym, że guru Maitri Yoga naprawdę głęboko praktykował życzliwość i współczucie i był doskonałym jakby sidą praktykującą tą praktykę brania i dawania. Oczywiście to nie był zwykły praktykujący my. A my po prostu mówimy, potem trzeci guru, Suvarnadvipa, był po prostu ucieleśnieniem bodhicitty, był jakby żywą bodhicittą. Mówi się, że Suvarnadvipa miał najwyższe urzeczywistnienie właśnie życzliwości, współczucia i bodhicitty. Wśród wszystkich guru Atisia miał dla niego największą wiarę, najgłębszy związek z nim czuł, wdzięczność wobec niego czuł.
Atisha zawsze nosił ze sobą taki relikwiarz spod Survana Dwipy. lama siling de lama shenda gi se sumbe kawliya en choji gi chal temo tugal jar che do se nagares lama shenda Kiedy tylko wspomniał o nim, jakby modlił się do niego, łączył dłonie do modlitwy przy sercu, się do niego od razu. Modlił się tak co miesiąc. To jest tak, jakbyśmy co miesiąc wykonywali puджę, taką jak robimy podczas parinirwany jakiegoś lamy. On tak robił codziennie, co miesiąc wobec Survana Dwipy. Kiedy tylko potem w Tybecie, kiedy Atisha już był w Tybecie, to opowiadał swoim uczniom o swoich lamach, o swoich nauczycielach, guru. Kiedy tylko kiedy mówił o innych, to nie wyrażał takiego oddania. To jest, kiedy mówił o Sarvanadvitpie, to od razu łączył dłonie przy sercu, przy głowie, od razu łzy pojawiały się w jego oczach i tak dalej. I uczniowie zaczęli go pytać, dlaczego Survanadvipa był taki ważny dla ciebie. A on powiedział, że dzięki niemu jest we mnie ta odrobina dobroci serca. Dzięki niemu mam w sobie jakąś odrobinę bodhicitti. To nie dlatego, że Survanadvipa był jakiś bardziej urzeczywistniony albo miał inne jakieś właściwości specjalne. Wszyscy moi nauczyciele, wszyscy guru byli urzeczywistnieni, mieli wspaniałe właściwości, ale Survanadvipa właśnie przekazał mi, jakby dotarł do mnie z tą bodhicittą, zasiał we mnie nasionko tej bodhicitty w moim sercu. Tego mnie nauczył. Survanadvipa to jest jakby takie starożytne imię wyspy Sumatry, czyli które dzisiaj należy do Indonezji. Po tybetańsku mówimy Serling, czyli po tybetańsku to nie brzmi Więc tego lamę, być może, że ten lama nazywał się inaczej, ale pamiętam, wszystkie zapisy po prostu mówią tylko o tym, że on pochodził z tej wyspy, Survanadvipa, więc dlatego zaczęto go nazywać jakby nazwą tej wyspy. Więc wiemy, że Atisha przybył do Tybetu już jako wielki nauczyciel indyjski, więc jakim nauczycielem był Atisha w Indiach wcześniej? Był naprawdę wielkim uczonym. Znał miał wielką wiedzę co do wszelkich takich zwyczajnych dziedzin wiedzy obecnych wówczas w starożytnych Indiach, takich jak różne rodzaje rzemiosł, medycyna, epistemologia, logika, gramatyka, buddyjskiej i niebuddyjskiej filozofię. Studiował wszystkie rodzaje Vinai, sutry, Abhidharmę. Jak już mówiłem wcześniej, był również mistrzem Vajrayany, więc po prostu był takim mistrzem, który łączył w sobie wszystkie dziedziny wiedzy. Wszystkie 4 szkoły filozofii buddyjskich. Studiował pogląd i działanie tradycji Nagarjuny od tego młodszego Awadutipy, ale również studiował działanie i pogląd linii Asangi od Shantiti i Survanadvipa. Więc jakby łączył w sobie te 2 nurty filozoficzne, buddyjskie, które obecne były w Indiach.
W zasadzie można powiedzieć, że dzięki temu te dwa nurty filozoficzne stały się obecne w Tybecie. Gdyby Antisia nie przyniósł ich do Tybetu, gdyby nie zaproszono go do Tybetu, to te dwa nurty filozofii nie byłyby studiowane, nie byłyby upowszechniane w Tybecie. W Tybecie, kiedy praktykujemy, uważamy, że praktyka bodhicitty jest sercem naszej praktyki, jest podstawą naszej praktyki. I to również zawdzięczamy Atishi. Atisha również studiował nauki Chandrakirtiego, tą filozofię konsekwencjonalistów Chandrakirtiego, więc mówi się, że te nauki również są obecne w Tybecie dzięki Atishi. Oczywiście zanim stał się mnichem, praktykował 4 klasy tantr, więc doskonale znał 4 różne klasy tantr, potrafił wyłożyć wszystkie różnice, wszystkich różnic, jak je praktykować. Zanim stał się mnichem, podczas swoich praktyk Vajrayany widział twarzą w twarz wielu buddów, wielu bodhisattvów, damów, takich jak Vehevajra, Shakrasamvara, Chenrezig, Achala i oczywiście Tara była jego głównym bóstwem, które towarzyszyło mu przez całe życie i kiedy tylko modlił się do Tary, otrzymywał od niej różnego rodzaju rady, odpowiadała na wszystkie jego pytania. Jeśli zaś chodzi o taką dyscyplinę mnisią, mówi się, Atisha sam mówił, że utrzymywał ślubowania niemal doskonale. Miał, że tylko jeśli chodzi o ślubowania bodhisattwy, kilka razy je lekko naruszył. Cały czas utrzymał swoje tantryczne ślubowania samai. Nigdy nie był od nich oddzielony. Codziennie utrzymywał swoje praktyki Vajrayany. Więc był po prostu doskonałym mistrzem wszystkich rodzajów buddyjskich praktyk, buddyjskiej filozofii, o najlepszym altruizmie, doskonałą praktyką treningu umysłu i bodhicitty. Był po prostu doskonałym kandydatem, którego królowie tybetańscy mogli zaprosić w owym czasie do Tybetu. Wickramasili najpierw został mistrzem dyscypliny, natomiast zgodnie z zapisami zawartymi w historii buddyzmu w Indiach Taranaty, Atisha w końcu został opatem Wickramasili, a potem również opatem Adantapuri. Był po prostu doskonałym, był też niesekciarski, miał wszystkie właściwości i był doskonałym mistrzem, którego należało zaprosić do Tybetu. Teraz jego świątobliwość przeczyta skróconą wersję modlitwy, wielkiej modlitwy życzeń.